ndimafuna ndikambe za mphamvu yakuchotsa tchimo mkati mwa moyo wa munthu. Baibulo likulankhula mawu ku Yohane chapter 1 verse yake ndi namba 29. Yohane Mbatizi akulalikira mu chipululu, Yesu Khristu asanayambe ntchito yake anangodutsa. Yohane Mbatizi anasiya kutumikira namuloza Yesu Khristu, anthu ali nkuona nanena kuti onani mwana wankhosa uyo amene achotsa tchimo lonse la dziko lapansi. Mumvetsetse bwinobwino mukawerenga nanena kuti onani mwana wankhosa uyo amene achotsa tchimo lonse la dziko lapansi. Zindikirani kunena kuti tchimo mukati mwa moyo wa munthu limachotsedwa ndi mphamvu ya Yesu Khristu. Tchimo mukati mwa moyo wa munthu silichotsedwa ndi kupemphera. Tchimo mkati mwa moyo wa munthu silichotsedwa ndi kusala kudya. Tchimo mkati mwa moyo wa munthu silimachotsedwa ndi kupereka kapena kukwera phiri. Mundimvetsetse bwinobwino ndikutanthauza chani. Ndifuna kutanthauza kunena kuti sikusala kwanu kumene kungakupangitseni kukhala woyera pamaso pa Mulungu. Sikupereka kwanu kumene kungakupangitseni kulembedwa m'buku la mwana wankhosa. Koma ndikulapa kuvomereza ndi kumulandira Khristu Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako ndi kumene kumakupangitsa kuti muzu wa tchimo uchoke mkati mwa moyo wako. Tamvetserani, anthu ambiri timaganiza, anthu ambiri amaganiza, anthu ambiri amalankhula, anthu ambiri timayesa kunena kuti tchimo ndi limene limachita kuonekera kunja. Pa nthawi imene wachita chigololo nkumaona ngati limenelo ndiye tchimo. Pa nthawi imene waba nkumaona ngati tchimolo ndi limenelo. Pa nthawi imene wapha nkumaona ngati tchimolo ndi limenelo. Koma tchimo ndi muzu umene umakhala mkati mwa mtima mwako, ndi umene umabereka chigololo, ndi umene umabala kuba, ndi umene umabala kupha. Kutanthauza kunena kuti Khristu Yesu akalowa mwa iwe ukamulandira amakazula muzu umene uja wa zoyipa. Kotero munthu wina aliyense angakhale iweyo utasiya kuba, angakhale iweyo utasiya kupha, angakhale iweyo utasiya kutamba, koma ngati sunalandire Khristu Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, zindikira kunena kuti tchimo lako lija lazilala likangokumana ndi madzi achinyontho libala zipatso zake ndipo liyambiranso mkati mwa moyo wako. Ndi chifukwa chake pali mawu onena kuti onani mwana wankhosa wa Mulungu wamoyo amene achotsa tchimo la dziko lonse lapansi. Zindikirani kunena kuti tchimo limachotsedwa ndi Khristu Yesu. Pa nthawi imene inuyo mwalandira Khristu Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, ndi amene amalowa nakazula muzu wa tchimo mkati mwa moyo wako. Dziko lapansi mapemphero anu komanso azibusa ali ndi mphamvu yakudula masamba a mtengo umeneyo wa tchimo. Koma mvula ikabweranso yachinyontho mukakumana nawo anzanu amene sanabwere pamaso pa Mulungu, akakuthirirani ndi mawu oyipa, akakuthirirani ndi mizu yawo ndi mphamvu yawo yoyipa m'machezedwe yawo, mtengo uja ngati sunadulidwe umayambanso kubala zipatso. Ndiye zimayambanso kuonekera kuti ndiwe wazigololo, zimayambanso kuonekera kuti ndiwe wakupha, zimayambanso kuonekera kuti ndiwe wakuba. Chifukwa chachani mapemphero anu anangokwanitsa kudula masamba okha. Chifukwa chachani azibusa anu anangokwanitsa kudula masamba okha. Koma pamene mvulaso yabwera yauthirira mtengo wa muzu wa zoyipa uja umayambanso kubala zipatso zake zoyipazo. Koma Khristu Yesu ukamulandira ndi kulowa mkati mwa moyo wako amakazula muzu wa zoyipa uja, ndi pamene sukhalanso ndi mphamvu yobwerera kuzigololo, ndi pamene sukhalanso ndi mphamvu yobwerera kwakuba, ndi pamene sukhalanso ndi mphamvu yobwerera kumabodza, chifukwa walandira Khristu Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wako. So si mapemphero anu amene akuchotsa tchimo mkati mwa moyo wako, sikusala kudya kwanu kumene kuchotsa tchimo mkati mwa moyo wako, sikupereka kwathu kumene kumachotsa tchimo mkati mwa moyo wako, koma ndikulandira Khristu Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Ndimafuna ndipemphere ndi wina aliyense kumene ali, wina aliyense amene akukhulupirira izi zimene ndili kunena, wina aliyense amene akhulupirire pemphero limeneli kunena kuti mwa Khristu Yesu mpulumutsi wa moyo wanga akupangeni kukhala womulandira ndi womukhulupirira. Kuyambira lero tsopano khulupirirani Yesu ndi kumulandira kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu kuti achotse tchimo mkati mwa moyo wanu. Zindikirani, muzu wa tchimo ndi umene umakhala mkati, umene umadulidwa ndi Khristu Yesu. Amene amachotsa tchimo la dziko lonse lapansi ndi Yesu Khristu mwana wa Mulungu wa moyo wa ku Nazareti. Ambuye akudalitseni. Pangani like, share and follow kuti tidzitsitsimukira limodzi. Amen.